Hello. Two tickets. 16. Thank you. Thank you. Το φάγανε όλο, ε. Αλλά εγώ βρήκα γλυκάκι. Τι; Βρήκα γλυκάκι να φάω. Ε, αυτό έχω κι εγώ. Aha, tam to so dogodki dogajali. To je bilo. Da vidiš dogodke, ko so tam delali. Gremo tja zdaj. Gremo tja zdaj. Ναι, σε εγώ έχει πολύ καλύτερο θα έρθω. Άντε, πάμε. Ancora.